Hallelujah. A ṭha zungzalmi kan Pathian hmaisa bik a min thangṭha ko seh. Caan karlak ah kan hnu zarh zong kan van ṭhu kho, ṭhu kho lo hmanh hlah usih law Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan i tuzing bantukin kan umnak cio ah Bawipa umpinak thawngin nunnak, damnak, ṭhawnnak kan rak co cio hna i tuzing zongah Bawipa nih a bia in thazaang lak ṭhan ning ah le kan nunnak amah nih sunparnak a co khawhnak hnga ding caah a bia in kan nunnak sersiam ṭhan dingah kan nunnak a timtuahtu kan Pathian min thangṭha ko seh. Uh, tuzing zong ah Bawipa nih zeidah cawnpiak a kan duh, kan nun ah zeidah remh a ka duh, zeidah thazaang pek a ka duh i zeitindah kan nunnak hi lamhruai a duh timi lungput in rak ngai ṭhan ding zongah Jesuh min kan sawm hna. Bawipa a aw a ngaimi si hi Bawipa lawmh taktakmi a si. Minung hi nawl ngaih kan ti tikah hin nawl na ngaihnak ding caah cun aw na theih hmasa a hau. Aw theih loin nawl ngaih khawh si lo. Khatlei ka chim si ahcun Bawipa nih nawl peknak um loin cun nawl ngaih khawh si lo. Cucaah cun Bawipa nawl peknak hmuh fian kha a biapi kho tuk. A biapi takmi si cu ahcun Jesuh Khrih nih ka tuu nih ka aw an ngaih a timi kha si le ka tuu nih ka aw an ngaih ti si le nihin ni ah hin nawl ka ngai lai ti sawsawh kha za ti lo. Nawl ngaih nai thawh cang hnu ahcun nawl ngaih nai thim cang hnu ah khan cun zeitindah ka sin ah Bawipa aw rat timi zong kha na ngaihchih hrimhrim a hau. Zeitindah Bawipa na bia a ka ruah? Aho sin dah Bawipa na bia a ka ruah? Cucaah Bawipa aw theihnak ding caah ṭih a nung tukmi thil pakhat cu Na rak cawi viar. Thluachuah co ding thluachuah co ding tuk an co khawh tawn lonak cu Bawipa aw kha anmah duhnak hmun in theih a duhmi na si sual si si na duhnak hmun theih duh sual si ahcun Bawipa nih a duh ning an sersiam kho lai lo. I khatlei ka chim si ahcun Bawipa aw timi ah khan zei ka ti la laklawhnak na ngei zungzal la. Kha bantuk laklawhnak kha zeidah si ti si ahcun kanmah nih lam kan sialpiak caah a si. Kanmah nih Bawipa aw theih duhnak hmun lawng in Bawipa aw theih ai timi hna cu Satan thlen lengmang hna. Satan thlen lengmang hna. Cun Satan thlenmi si lonak ding caah cun nangmah nih ri khiah piak si loin maw lam sial piak si loin Bawipa nih an chawnhnak lei paoh in a thei khotu si kha khalei cun Bawipa kha zalong tein rian a ṭuanter lai tinak. Bawipa kha zalong tein rian a ṭuanter lai. A biapi kho takmi si. Bawipa kha zalong tein rian a ṭuanter lai. E minung tampi nawl kan ngai kan ti ko nain kanmah nih kan thim chom. Kanmah nih kan thim i ngeih le ngeih lo dingmi timi kha kanmah nih kan i thim tawn. Mah kan i thimnak nih khin caan tampi ahcun zeitindah thluachuah co ding tu ah kan coter tawn lo. A si ah cuka zawn te ahcun nan hmuh fiannak ding caah a si nih ah kanmah nih kan i thim lo si ahcun ziah kan kanmah cu biakhiahnak ngeimi kan si caah ziah kan i thim pe hau cu tiah nan ti ko lai nain nai thim cangmi cu nawl ka ngai lai timi bia na khiahmi kha nai thim cangmi si. Kha pin paohpaoh cu nangmah na control kho ti lo. Le ruangah Bawipa a rami cu nangmah na control kho ti lo. A rat ning lei paoh in hngalh khawhnak ding tu ah Thiang Thlarau bawmh na hal hau. Kan lai maw? A ratnak lei kap paoh in hngalh khawhnak ding ah Thiang Thlarau bawmh na hal hau. A biapi kho takmi si. Biapi kho tak. Zeiruang a biapi tuk kan ti si ahcun nihin ah hin thil fate in Bawipa nih a kan chawnh lengmang tawn. Thil fate in. Le minung nih hin thil fate zei kan rel tawn lo. Thil fate zei kan rel tawn lo. A poi lo timi lawng te hi pennak ahcun a poi lo timi a poi bik ai cang lengmang. Kan lai maw? Pennak ahcun a poi lo timi thil fate kan timi hi innchungkhar zong a buaitertu, pakhat le pakhat hawi le kom karlak zong a buaitertu, biak ah kha chim sualmi zong nih khan hawi le kom karlak a buaiter. Cucaah cun pennak ahcun a fate hi a biapi bikmi si timi ka langhter ka duh. Kan lai maw? Pennak ahcun a fate hi a biapi bikmi si. Pathian pennak ahcun a fate kha a biapi bikmi si. Hitin ka chim to la. A taktak a ngaingai ti ahcun nangmah le keimah nih hin thil pical pakhat men kan tuah kho lo. Thil pical pakhat men kan tuah kho lo. Thil fate tu khi thil fate zumh awk tlak si tu kha Bawipa nih a kan fial lengmang. Cu nih a sawh duhmi cu thil fate cu daithlan khawh si lo nak si. Daithlan khawh si lo. Thil fate a biapitnak a langhternak cu daithlan khawh si lo timi zong kha a kan cawnpiak chih. Daithlan khawh si lo. Zeiruang ah kan daithlan kan timi khi biapi kan chiah lo caah kan daithlan mi si cu. Na daithlan lengmang mi khi biapi na chiah lo caah si cu. Biapi a chiami daithlan khawh si lo cu. Biapi ah chiami cucaah cun biapi kan chiami a biapi tak kan nunnak i kan nunnak a sersiam taktak tu hi kan nunnak i biapi kan chiami si. Kan on lai mu. Nihin i kan nun cio hi kan nunnak a hlan kan nunnak i biapi kan chiahmi chung in a theitlai lawng te si. Kanmah nih biapi kan chiahmi nih kan nunnak kan sersiam. Kan nolh ṭhan lai. Kanmah nih biapi ah kan chiahmi nih kan nun a kan sersiam. Khatlei ka chim si ahcun atu na sining vialte hi biapi ah na rak chiah lengmangmi chung in hong chuakmi a si. Hong chuakmi a si. Na nunnak ah biapi na chiah lengmangmi. Khatlei ka chim si ahcun zingka thawhka i thlacam le Bible rel kha biapi na chiah si ahcun zingka thawhka le Bible relnak nih khan an nun an sersiam thluahmah ko la. An sersiam thluahmah ko la. Cu ve bantukin zingka thawhka i vawlei rian ṭuan hmasa kha biapi na chiah si ahcun rian in thinlung vialte an lak dih le kha rian nih khan na nunnak kha tampi an hrawh ko la. Cucaah cun ka langhter duhmi cu priority timi kan nunnak i biapi kan chiahmi hi a biapi kho taktak. Atu zong ah atu ah ka busy kan ti lengmang mi zong khi ṭha tein ruat hmanh u. Ka busy kan timi khi biapi ah kan chiahmi thil cu si ko cu. Oh, biapi na chiahmi thil cu si ko cu. Atu cu minung tampi cu ka busy ka busy ka bi ka zi kan ti le biatluang kan hman sawsawh nain kan chim duhmi rawk kan hngal lo. Na busy mi kha effective maw? Na nunnak an hrawktu hna na busy sual maw? Vawlei cung busy a fak cemmi cu santlai lomi thil i busy kha a fak cem. Kan lai mu. Kan nunnak a kan sersiam ṭung lomi kan busy mi khi hnahnawhnak buaibainak sawn si cu. Atu ah Pathian bia busy hmanh zeitik hmanh a donghnak phunzainak a chuak lo cu. A herh lo i na busy poah hin dok a donghnak phunzainak chuahmi si cu. Kan non lai mu. A herh lo i kan busy poah hin thinhunnak a chuak. Zainak a chuak. Cucaah cun khatlei kan chim si ahcun a si ne ah teh ziah cutin cutin na si hnga ti na ruah sual si ahcun dik chim lai mu. Pathian nih hin na nunnak kha a rak control mi si caah Pathian nih hin na nunnak ka design tuah cangmi si caah Pathian timhtuah ning te nunnak a kal lo a si ahcun na nunnak rawk thluahmah cang. Khatlei ka chim si ahcun amah bia a busy ding in Bawipa rak kan ser cang. Amah duhnak tu a busy ding in kanmah duhnak a busy si loin amah duhnak tu a busy ding a kan sersiam cang caah cu kan busy nak chung tu ahcun kan busy mi thil nih khan kan busy mi a bia nih khan kan nunnak sersiam ding ah Pathian nih a timh cang caah khan Pathian tinh ning in thil a kal ti lo hnu ahcun kan nun rawk thluahmah cang kan nun rawk thluahmah cang. Cucaah cun nina America kan um le kanmah le sining kan busy cio ko lai nain na busy mi kha zeiset dah a si? Bawipa nih an duhpiak mi maw na busy? Asiloah nangmah duhmi na busy timi kha pi tuk. Atu kan busy dih ko lai cu mu. Tahchunhnak ah ka lak si atu kan busy ve ko cu. Kan busy ve caah khan zeidah kan busy? Bawipa nih kan duhpiak mi kan busy. Bawipa nih a aw thei ding in a kan timhpiak i a aw in kan nunnak sersiam ding ah kan nun ah a kan hlanmi si caah cuka cun a herhnak zawn ah kan busy cu cu Thiang Thlarau hruainak si. Thiang Thlarau nih an hruainak an hruai tikah cun Bawipa duhnak in na busy zungzal ko la. Bawipa duhnak na busy cang hnu ahcun Satan nih hmunhma a la kho ti lo. Satan nih hmunhma a la kho ti lo. Cucaah cun Bawipa duhnak a busy mi si a biapi tuk ee ti ka langhter ka duh. Bawipa duhnak a busy mi si kha nun a sullam cu si ee. Busy timi cu caan pek kha si ko cu. Caan pek kha si ko. Caan pek kha. Caan pek kha busy cu si. Cucaah cun na caan kha thawngṭha bia ngeihnak an caan na pek si ah khan cun thawngṭha bia ah na busy cang lai caah khan thawngṭha bia a busy cangmi cu Satan nih a hleng kho ti hna lo. Satan nih hna a hnawh kho ti hna lo. Zeicah thawngṭha nih an nunnak kha a uk cang caah thawngṭha nih an nunnak kha himnak a pek caah thawngṭha nih an nunnak a hruai hna caah khan Satan nih a hleng kho ti hna lo ee. Thawngṭha nih an nunnak uk cang caah khan cucaah cun pei Jesuh nih ti kha ka kut cung ummi cu ahohmanh nan ka chut kho lai lo. Ka kut cung ummi cu ahohmanh nan ka chut kho lai lo a ti cang kha teh. Cucaah cun amah belte a kut chung um cu nawlngaihnak in phak lengmang a si. Bawipa kut cung i phak tu a hau. Cucun Satan nih hin kan nunnak siseh zeizong vialte a tongh khawhnak hmunhma pakhat lawnglawng um i kanmah kut i ummi thil paoh cu a tongh khawh dih. Sihmanhsehlaw Bawipa kut ah ummi thil paohpaoh Satan tong kho lo. Cucaah cu kan nunnak zong hi Bawipa kut kan pek tikah him kan thilri zong hi Bawipa kut kan pek tikah him kan fale zong hi Bawipa kut ah kan kan chiah tik kan him dih. Cucaah cu a biapi tukmi cu zeizong vialte Bawipa kut i chiah kha tlolh lo ding si. Khat ka chim si ahcun ziah Bawipa kut ah chiah theng ma hau kan chiah lo ate um lo maw nan ti hnga chiah a hau chiah hrimhrim a hau zeirong ah Bawipa nih duhthimnak a kan pek zungzal caah duhthimnak a kan pekmi hmang in kan nunnak zong Bawipa kut ah chiah hrimhrim a hau. A si ne ah teh Bawipa nangmah kut ah ka um Bawipa nangmah kut ah kan pek ti tiang lawng za maw za hlah za hlah nunnak Bawipa kut ah chiah kan timi kha mat khan si lo hmurka lawng in si lo hmurka lawng si lo thinlung tak in ai tel a hau thinlung le hmurka ai dannak tampi um thinlung tak in Bawipa kut kan chia si ahcun cu thinlung tak kan chiami cu kan nun ah kan hruai cang Sihmanhsehlaw thinlung tak kan chiah lomi cu kan nun ah kan hruai kho lo. Cucaah na nunnak an hruai khomi cu thinlung ai telnak si. Tahchunhnak ah thinlung tel lo hmurka lawng na chim si na nunnak an hruai ah lo. Na nun le na bia kha ai kalh zungzal la. Sihmanhsehlaw na thinlung tak na chim si ahcun na bia nih khan na nun ah kan hruai zungzal la. Cucaah cun na bia nih na thin na nun an hruai si ahcun na thinlung ai tel tinak si. Ka don lai mu. Na bia nih an hruai a si ahcun na thinlung ai tel tinak si. Sihmanhsehlaw na thinlung ai tel lo ahcun na bia nih an hruai kho lo. Khat lei ka chim si ahcun na bia kha na philh tham si lo. Zei bia ka chim ti na thei lo. Cucaah cun cu zong cu i ralring tampi um ee timi kha langhter ka duhmi si biahmaiṭhi bantuk ah. Le cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin Bawipa nih khoika in dah bia a ka ruah, khoika in dah a ka chawnh ti kha na thinlung nih a kawl kha a biapi kho tuk. Na thinlung nih a kawl kha biapi tuk, na thinlung nih. Cu bantuk na kawlnak ahcun Thiang Thlarau nih na thinlung a hmuh cang caah khan cu Thiang Thlarau cu an bawmh lengmang i Pathian aw a sinak kha amah lila nih confirmation a tuah. Cucaah cun biatak le thlarau timi kha biatak nih thlarau rianṭuannak kha confirmation a tuah i Thiang Thlarau nih biatak rianṭuannak kha confirmation a tuah ve. Cucaah hi hna pahnih cu confirmation ai tuahtu an si ee ti kha langhter ka duh. Cun Pathian na zeiti nan ka biak tikah thlarau le biatak in nan ka biak lai ee a ti cang caah biatak cu a hme bik te zong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng kalpi khawh a si. Thiang Thlarau cucaah cun caan tampi ahcun na theih lengmang mi biatak kha na nunpi khawh lo tikah zeidah a rak bau Thiang Thlarau bau lengmang cu. Na theihmi biatak kha na nunpi khawh lo tikah Thiang Thlarau a bau ti kha zakhat zakhat langhter. Zeiruangah Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu biatak tlinter kha a rian ngan bik a si caah a nawl a ngaimi sinah khan Thiang Thlarau nih biatak kha a hman i biatak in kan nunnak kha a sersiam. Cucaah ka langhter cu Bawipa nih a kan fialmi thil fate hmanh thil fate ti an ruah men ko lai nan kha thil fate kha Thiang Thlarau ṭhawnnak loin kalpi khawh a si hrimhrim lo. Cucaah minung tampi nih ya biatak an theih zat ko cu hi biatak si ti an hngalh ko cu an kalpi kho lo cu Thiang Thlarau bau cang cu Thiang Thlarau bau cang cu. Le cucaah biaknak minung pawl nih khan ka theih ve ko eh ka theih ve ko ka theih ve ko ah atu zong ah hi thawngṭha a ngaimi zong nangmah te hmanh check ti ka duhmi cu na theihmi biatak kha na nunpi khawh lo sual si thiang thlan an hruai lo ti kha lang ka lai mu na theihmi biatak kha na nunpi khawh lo ahcun thiang thlarau nih a ka hruai lo timi kha na van fiang hrimhrim a hau thiang thlarau nih an hruai lo si si ahcun Pathian fa na si hrimhrim lo Pathian fa nih a kan hruaimi cu biatak chungah kan luh hrimhrim a hau. Pathian fa nih a kan hruaimi cu biatak kha kan nun a si hrimhrim a hau. Kan lai mu. Biatak kha kan nun a si a hau. Thiang Thlarau nih a kan hruainak tette cu Thiang Thlarau nih a ka hruai bak ko na ti si ahcun biatak chung an luhpi lengmang ko la. Biatak chung an luhpi bak ahcun Thiang Thlarau nih an hruai ko timi kha tette a lang colh. Kan lai mu. Zeiruangah cu bia cu ka nolh lengmang ti si ahcun nihin ah theih kha minung tampi nih theih kha kan duh tuk le kan theih ve ko nain kan nun ah a lang lo tikah zeidah a cang timi kan fiang tawn lo. Ziah biatak ka ngeih lengmang ko nain oh hi biatak hi ka nunpi khawh hnga lo tiah na khuaruah har lengmang mi kha zeidah a rak bau ti cun Thiang Thlarau kha a rak bau ee timi kha langhter ka duh. Kha a si ahcun Tuzing ah tlangtar bantukin thazaang van la ti ka duhmi cu Pathian hmai i nun ti sala. Pathian hmai i nun. Pathian hmai i nun. A biapi taktak. Pathian hmai i nun. Pathian ziah me Pathian hmai i nun ka ti Pathian hmai cu kan nung peng ko mi cu nan ti la. A si lo, a si lo. Hitin ka chim la mu. Pathian hmai i na nun ahcun Pathian kha na hmuh lengmang la. Okay? Pathian hmai na nun le nun lo tette ka chim cang lai mu. Pathian hmai na nun ahcun Pathian kha na hmuh zungzal la. Nihin ah hin khat leng chim la mu. Bawipa nawl ngeih a har tuk a timi khi Pathian hmu lomi si cu. Khat le ka chim cun Pathian ṭhawnnak cu Pathian ṭhawnnak cu a hmumi nunnak a rian a ṭuan. Ahodah Pathian cu a hmu? A hmaika ah a nungmi nih Pathian an hmuh. Kha zoh hmanh u. Tahchunhnak ah na lung a fah na lung a fah tuk lio ah khan mi pakhat khat nih bia an chim mi pakhat khat nih na cung an tuah sermi maw cu ruangah na lung a fah tikah na hmaika ah Pathian khi hong dir sala na hmaika ah Pathian um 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 Pathian cu um peng ko cu mu asinain na hmaika ah Pathian a ummi kha hmu law hmu law cuka cun zeitlin ai thim hnga? Oh. Lehrul man ai thim hnga, ngaihthiam ai thim hnga. Kha tuak ko hmanh u. Cucaah cun Pathian duhnak kan i thim khawhnak ding caah cun Pathian ka hmuh lengmang a hau. Pathian hmuhnak ding ahcun Pathian hmai ah nun lengmang a hau. Cucaah cun Pathian hmai i a nungmi nih Pathian kha an hmuh i Pathian a hmumi nih khan Pathian nawl ngaih kha an i thim khawh. Kan lai mu Pathian nawl ngaih kha an i thim khawh. Nawl ngaih kha an i thim khawh. Cucaah cun ṭih timi cu mah khan a ra. Ṭihzah kha ti lai mu. Lai holh in ṭihzah, ṭihzah ti ki la mu. Ya ti cun ṭih timi khi cu zei ki ti la ṭih a nungmi zei ki ti la harnak i ṭihnak kha aa peh. Lai holh kha Lai holh keimah thil Lai holh ka thil lo sa ko lai. Asan Bible ca nih cun the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord a ti. Bawipa ṭih cu fimnak hram thawknak a si. Oh. Fimnak timi cu mah khan dawt cu mi ko na fimnak timi cu. Tahchunhnak mu Bawipa ṭhawnnak nih Thiang Thlarau nih na chung a rian ṭuan tik a dawk fimnak timi cu. Thiang Thlarau nih na chung a rian ṭuan paoh si ahcun fimnak in rian ṭuan zungzal la fimnak in. Cucaah nina Joseph zong siangpahrang hmai ah a dirtertu kha Thiang Thlarau a si i a chimmi bia vialte kha fimnak bia a si cu Thiang Thlarau nih chimtermi si cu Thiang Thlarau chimtermi. Cucaah cu ka lak dawtnak cu nihin ni ah hin fimnak bia chim duh ahcun Thiang Thlarau nih an hruai hrimhrim hau i cu fimnak bia nih cun mi thinlung vialte a hriah khawh dih i mi thinlung vialte a khoih khawh dih i mi thinlung vialte a sersiam khawh dih. Cucu fimnak bia cu si. Cucu fimnak bia. Sihmanhsehlaw cucu fimnak cu Thiang Thlarau na rami si ti ti kha langhter cu cun Pathian hmai i nun kha a biapi tuk. Cucaah Korin cakuat pakhatnak a ngan pariat kha van kau hna usih law ti kha Jesuh min in nawl kan duh hna. Hika hin ka duhnak zawn te ka van rel hna lai i a pakhatnak ah a hme pahnihnak te kha Nan duh ahcun pakhatnak zong khan rel law hong fiang chinchin kan rel to lai mu. Bawlnak sa kong ah hitihin ka ruah. Bawlnak sa kong ah hitihin ka ruah. Nundan thiamnak kong chim si nundan thiamnak kong. Pathian fale hna zeitindah kan ṭhut dir lai ti vawlei ah zeitindah kan ṭhut dir timi ka mu nundan thiamnak kong. Bawlnak sa kong ah hitin ka ruah. Kan hngalh cio ko an ti bang khan hngalhnak kan ngei cio taktak ko. Sihmanhsehlaw cu bantuk hngalhnak nih cun mi kha an lung a puamter tawn hna. Kha cu bantuk hngalhnak phun hnih lakter ma ka zawn ah hngalhnak phun hnih vawlei hngalhnak le Pathian hngalhnak. Vawlei hngalhnak nih cun minung hi lung a puamter. Nain Pathian hngalhnak nih cun minung hi toidor na pek. Cucu vawlei hngalh le Pathian hngalh khai khat lo. Cucaah cun Pathian hngal ṭung loin vawlei lawng na hngalh sual a si ahcun phorhlawtnak a chuak la, phorhlawtnak. Sihmanhsehlaw Pathian na hngalhnak tu nih khan toidornak a kan pek, toidornak a kan pek. Pathian kan hngalhnak tu nih toidornak a kan pek. Cucaah cun Pathian ka hngal ma hngal lo ti cu kai ter ma toidor lo ti in tah khawh si. Pathian hi na hngalh taktak ka hngalh taktak ahcun toidor lo khawh si lo Pathian hmai ah. Toidor lo khawh si lo. Toidor lo khawh si lo. Cucaah nan phorhlawt paohpaoh cu aw nan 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 fiang ko lai cu. Nai phorhlawt pi mi khi vawlei kha a si lengmang ko la. Vawlei kha a si lengmang ko la. Nai phorhlawt pi mi kha vawlei kha si lengmang ko la. Vawlei na hngalhnak mu vawlei khat lei ka chim si ahcun nangmah zuamnak in na comi thil nangmah zuamnak in na comi thil Bawipa ṭhawnnak si loin nangmah zuamnak in na comi thil paohpaoh cu phorhlawtnak an phakpi zungzal la. I adang ka rel duh takmi cu mah kan si. Mi kha a hung an lung a puamter tawn hna. Dawtnak bel nih a sersiam hna ti. Dawtnak bel nih a sersiam hna. Cucu Pathian serami dawtnak mu. Cucaah cun khat lei ka chim si ahcun nihin ah hika dawtnak hi ka van chim ta la mu dawtnak uh, thil kan duh lo ning in mi nih bia an chim tikah maw kan duh lomi thil an tuah tikah maw khat le kan chim si ahcun kanmah thinlung nih hitin a tuah awk si lo hitin a chim awk si lo tiah kan hei ruahmi hna minung nih kan cung i an tuah siseh mi cung an tuah siseh Thiang Thlarau nih an hruai ko ko si ahcun thinhannak lei tu ah si loin dawtnak le zaangfahnak lei tu an hruai cang la. Sihmanhsehlaw Pathian nih uk, uk lomi hna cu anmah duh lo ning in bia chimmi, anmah duh lo ning khua ruatmi, anmah duh khua a khang i anmah duh lo a nungmi hna cungah thinhunnak an chuak, thinhunnak a chuak, thinhunnak a chuak. Sihmanhsehlaw Pathian pennak fale kan caah cun cu bantuk mi hna kan hmuh hna tikah dawtnak le zaangfahnak a um. Zeiruang dah dawtnak le zaangfahnak a um ti si ahcun an hngalh lonak kha kan hmuhpiak hna caah. Pathian an hngalh lonak kan hmuhpiak hna caah le an nun i Pathian nih uk ve hna lomi kan hngalhpiak hna caah dawtnak le zaangfahnak tu a chuak. Kan thil a hang lo. Khatlei cun mi an biafak an titu pa le thil ṭhalo tiah na ruahmi a cungah a tuah a tuahtu nu a tuahtu pa kha a cung na lung a fah tawnnak cu thil a hngalh ve ko ti na ruah caah si cu. Thil na na hngalh ve ko a fim ve ko ti na ruah caah si cu. Tahchunhnak kan lakpiak hna si ahcun A hrutmi pakhat nih a fim ngai a lo ṭung a hlun pa nih khin he tiah na cungah ṭhat lonak tuah selaw na thin a hang hnga maw? Kha kan lai mu. Mifim ngai a lo ṭung i a chunglei a hrutmi nih khin na cungah thil ṭhalo tuah selaw cikhat na thin hang lai nain a chunglei hruhnak kha va hmu fiang law ah ani cu mihrut pei si cu ti kha va hngal law na thinhannak dam ko hnga lo maw kha zohhmanh kan hngalh lo chung kan thinhang ko cu mi minung nunnak hi kan fian lo chung kan thin a hangmi si na fian cangka na fiannak nih khan teinak an pek ko la. Cucaah minung hi kan hngalh lonak nih thinhunnak a chuahpi. Kan hmuh fian lonak nih thinhunnak a chuahpi. Kan hmuh fian lonak nih thinhunnak a chuahpi. Jesuh cu a rawitu hna cung a thinhung lo. A dohtu hna cung a thinhung lo. Zeiruang dah thinhun lo ti sin an nun kha hmuh piak hna. An nun kha a hmuhpiak hna. Ruangah Pathian fa a si caah Pathian fa sinak in thil a zoh tikah anmah hmuh ning thil a hmu ve lo. Nihin ah bihal kan duhmi um. Pathian fa ka si lai ti ṭung i Pathian fa a si lomi hna thil hmuh ning in a hmuh ve ko rih si ahcun na ruah ṭhan a hau. Cun Pathian fa a si lomi hna hmuh ning nih na lung an fahter ah khan cun khua na ruah ngaingai a hau. Cucaah cun pei ka chim lengmang kha. Pathian fa a si lomi hna nih thil an hmuh ning kha ziah na khuaruah na harpi. Ziah na nunnak ah fahnak nai pekter. Zeiruangah an hngalh lo cu an chimmi si ko lo maw? Cucaah cun pei Bawipa Jesuh nih ka pa zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam hna ti kha. Zei kan tuah ti an hngal lo timi kha teh nang nih na pemh ve maw? Cucu ṭha tein bia rak ka hal tuah ti ka duh. Pathian fa ka si, Pathian pennak ka um ti sawsawh lawng za ti lo hi mu. Kan nunnak bi ṭhan a hau, check ṭhan a hau, Pathian pennak ka nung taktak maw? Pathian fa ka si taktak maw? Ni fatin te Pathian fa sinak ka hmang kho maw? Ni fatin Pathian pennak ka nung maw? Pathian pennak a nungmi hna lungput ka ngei maw? Pathian pennak a nungmi hna hmuh ning in thil ka hmu maw ti ka zoh hau cu. Zoh a hau cu, zoh a hau cu. Daithlan khawh si lo cu. Cucaah a hme pahnih ah khan zeizong ka hngal ve ko tiin aa ruatmi pa nih hin a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo a ti. A hngalh awk tluk in a hngal tawn lo. Amak ngai cu ka zawn ah hin zeizong ka hngal ve ko tiin aa ruatmi pa nih hin a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo. Sihmanhsehlaw Pathian a dawmi pa kha Pathian nih a hngalh. A biapi taktak. Sihmanhsehlaw Pathian a dawmi pa kha Pathian nih a hngalh. Pathian cu na dawt taktak ahcun a hmai ah nun kha an fialmi a si. A Pathian cu a hmai i a nungmi nih an lawmhter lengmang. Kan lai mu. Pathian cu a hmaika ah a nungmi nih an lawmhter lengmang. An lawmhter lengmang. Cucaah a ti ka zawn hin A hmaika ah nun lo cun zeitindah a aw na theih khawh lai i zeitindah aw na theih cun a nawl na ngaih khawh lai i zeitindah aw na theih a nawl na ngaih lo cun na lawmhter khawh lai. Ka don lai mu. A hmaika ah kan phanh hmasa hau. Cu hnu ah a aw kan ngaih a hau. A aw kan theihmi kha a nawl kan ngaih tikah Bawipa lawmhnak a tling. Bawipa lawmhnak a tling. A nawl kan ngaih tikah kan nunpi tikah tina kan nunpi tikah Bawipa lawmhnak a tling. Cucaah cun Bawipa theih cu a nawl ngaimi caah hmual a ngei. Kan nawl lai Bawipa theih cu a nawl ngaimi caah hmual a ngei. Cucaah cun nawl ngaih cu Bawipa theih lo nawl ngaih khawh si lo. Kha kha chim to la mu. Bawipa thei ṭung lo ahcun nawl ngaih cu pakhat man santlai lo. Nawl ka ngai lai timi a sullam cu Bawipa aw ka ngai cang lai ti hai lo ngaingai. Ai lo ngaingai. Bawipa aw ka ngai cang lai ti he lo ngaingai. Cucaah Bawipa a thei khomi si a hau cang. A thei duhmi zong si a hau. Si a hau. Khat ke chim cun Bawipa nih nawl an pek lo cu nawl ngaih ding ti lo cu. Nawl ngaih ding ti lo cu. Nawl cu na ngaih cang caah khan nawl um hmasa hau cu. Cucaah cun nawl kha a um hrimhrim a hau. An nawl nawlnak tu kha nangmah nih na ngaihmi kha si timi zong kha langhter ka duh. Cucaah langhter ka duh cu hika zawn ah hin zeizong vialte ka hngal ko a timi aa ruatmi pa nih a hngalh awk a hngal tawn lo dih caah thil hi kan rak hngalh lo zia kha langhter. Cucaah cun thil ka hngal ve ti cu hruh tu rak si deuh. Hruh tu rak ningzak thil tu rak si. Thil ka hngal ve ko kan timi khi kan hngalh lonak tu a langhtermi si tak ti ahcun. Cucaah cun nihin ah khat lei ka chim si ahcun ka hngalh ding tluk in ka hngal lo timi tu kha kan i nunpi si ahcun kan lai nawlngaihnak ah thazaang a kan pek. Ka hngalh ding tluk in ka hngal rih lo. Ka hngalh ding tluk in ka hngal rih lo timi nih khan nawlngaih duhnak nun a kan pek. Sihmanhsehlaw thil ka hngal ve ko na ti nawl nawl ngai kho ti lo. Mi bia zei nan rel ti lo. Mi bia nan cohlang kho ti lo. Cucaah cun thil hi ka hngalh ding tluk in ka hngal rih lo. A timi pa kha nawl ngai khomi cu si. A taktak ti ahcun nawl na ngaih khawh lonak hrampi van zoh hmanh caan tampi cun thil ka hngal ve ko na tinak khi nawl na ngaih khawh lonak hrampi si zungzal la. Thil ka hngal ve ko na tinak khi thil ka hngal ve ko thil ka hngal ve ko na tinak hi nawl ngaihnak ah an khamtu lengmang sala mah lungrinhnak kan ti lai cu te ka hngal ve ko a timi cu mi bia zei an rel ti lo. Mi bia zei an rel lo caah khan Bawipa kha an thei kho ti lo. Bawipa an thei kho ti lo. Khakha a biapi tuk eh ti kha langhter ka duh. Cucaah mah ka zawn ti ah hin a hme pakuanak kha ka van rel ṭhan tuah la mu. A hme pakuanak kha zei ti ti ahcun asinain ralring te tu in um u law ti nan luatnak kha zumhnak a dermi sualnak chung i a tlaktertu siter sual hlah u. A biapi tak mak zawn te kha. Asinain ralring tein um u law ti nan luatnak kha zumhnak a dermi sualnak chung i a tlaktertu siter sual hlah u. Khaka zawn ah khan Pathian fale a simi hna kan i ralrin taktak a hau. Kan i ralrin taktak a hau. Zeiruang ah? Hika zawn ah kei cu mi luat ka si cang. Khat le ka chim si ahcun atu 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 thawngṭha ngaimi kan bian kan chim si ahcun kei cu pennak fa ka si cang kan ti i pennak chung a lut ve rih lomi hna Bawipa nawl ngeih a pemh rih lomi hna sinah kan ṭhutdir tikah an caah dawntu si lo ding kha a biapi tuk i tuan rak ka chim cang kha bawmtu si a hau cang caah bawmtu timi cu Khrih an ton ve nak ding caah Khrih an hmuh khawhnak hnga ding caah lamkaltu si a hau lamkaltu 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 ti cu Bawipa an hmuh khawhnak lam paoh kha na zuan hnawh hau cang na zuan hnawh hau cang mah khan cun mah zawn ruahnak a ngah ti lo mah zawn ruahnak a ngah ti lo Cucaah cun caan tampi ahcun zumhnak kan biachim kan holh rel le kan umtu kan hoiher kha zumhnak a dermi hna tluknak kan si tawn cu. Zeitindah tluknak kan si ti ka chim la. Atu ah pennak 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 nawlngaih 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 timi kha na zuan hnawh cangka in na pawngkam minung nih khan nawl a ngai ma ngai lo timi kha an in ngiat colh la. Nawl a ngai ma ngai lo. Nihin ah hin a mak ngaimi thil pakhat um vawlei cungah hin. Bawipa nih a kan tuahpiakmi si caah. Cucu na hngal kho ma hngal kho lo cu ka hngal lo. Nawl ngaih nai thawh cangka in na pawngkam mi vialte nih khin kan nawl ngai ve seh ti khi an ruat colh. Anmah thinlung nih khin kan nawl ngai ve seh ti an ruat colh. An i ruahchan colh, an i ruahchan colh. An tang i i dor ding in ruahchan colh. Cun na na cung i sualnak an tuahmi zong kha kan ngaithiam seh ti kha an i ruahchan colh. Palhnak an tuahmi zong kha kan ngaithiam seh ti na ruahchan colh. Amak taktak dawtmi ka nau hna. Cu bantuk ruahchannak cu Bawipa nih a pek ve hna nangmah nangmah nun cawmnak ding caah. Bawipa nih awnh ka ti lai cu. Cucu ai ruahchanmi kha a palh lo. Zeiruangah hitin ka chim ṭhan la na fian ding caah. Jesuh sin a phanmi nih zeidah na ruahchan hnga ti nan ruah? Jesuh sin a phanmi nih cun ka suan ah ka ngaihthiam lai ti an ruahchan bak la. Jesuh sin a phanmi nih cun ka palhnak vialte ka hmai piak lai ti na ruahchan lai. Cu ve bantuk in nangmah zong Bawipa nawl ngaih nai thim cang caah khan Jesuh sin i an ruahchanmi te kha an ruahchan ve nangmah sinin. Zeiruang ah tin cu Pathian nih cun a nawl ngaimi cu a fapa bantuk siter kha ai timi si caah a fapa bantuk si ding ca zongah nawl ngei ke thimi si caah khan a fapa nun kha nangmah le keimah nun a langhter duh cang caah khan Bawipa na khatil canter mi si. Cucaah an i ruahchanmi hna kan pek hna tikah thluachuah tam kho tak. Minung hi misual mi paoh nih ngaihthiam an duh dih. Mi palh mi paoh nih ngaihthiam an duh dih. Lehrul an duh bak lo. Lehrul cu an duh bak lo si ko. Cucaah cun na hmaika i an sual tikah na lehrul hna bak ahcun an cei cikcek. An cei cikcek. Khat lei ka chim si ahcun na tlukter colh. Na tlukter. Na tlukter. Hika zei ti? A der zumnak a der thawmmi kha tlukter hna la ti cu. Zumnak a der thawmmi kha tlukter hna la. Cucaah cun kan i hngalh lo kan caan tampi ahcun kan biachim nih mi a tlukter. Caan tampi cu kan i hngalh lo kar in kan ṭhutdir nih mi a tlukter. Cucaah cun a bik in innchungkhar hawi le kom he kan ṭhutdir tikah i ralrin taktak a hau. I ralrin tak a hau. Cucaah cun a ṭha bik mi cu holh lo a ṭha bik. A him bik mi cu holh lo a him bik. Holh lo a him bik. Holh na duh man ah Thiang Thlarau sawm ta law, na chim dingmi kha ruat ta law, zeiti ka chim ah dah hi pa hi ka tun mer la. Cuka cun zeitik man ah. A palh kho lomi bia pakhat a um. Jesuh nih a ti timi cu palh kho lo. Jesuh nih a ti timi cu a palh kho lomi bia a si. Jesuh nih a ti timi cu. Cucaah cu bantuk i mi tlukter lonak ding caah tahchunhnak te a van kan lakpiakmi kha kan van rel tuah lai mu. A ngan pakua tuna van kaumi Bible ca a ngan pakua a hme hleikua kha kan van zoh ṭi tuah lai mu pakhat hnu pakhat in. Zeiruangah nundan thiam ti kha a biapi tuk cu nundan thiam. Paul nih nundan ka thiam a timi te kha kannih zong kan nun thawngṭha a sinak ding caah nundan kan thiam bak a hau. Nun nan i thiam lo si ahcun tin ka chim lai mu. Nun nan i thiam lo si ahcun Pathian fa na si ve ko na si ko lai nain Pathian pennak na um ko lai nain nun dan na thiam lo si ahcun na pawngkam minung kha Pathian pennak ah fawi tein an lut kho la lo. Pathian pennak luah na har tuk la zeiruangah nangmah kha dawntu na si peng lai caah. Cucaah cun Pathian pennak an luh cio khawhnak ding caah kannih cu bawmtu kan si hauh cang caah khan hi bia hi Paul nih a kan cawnpiak. Le a hme hleikua, a ngan pakua, a hme hleikua, Korin cakuat pakhatnak, Korin cakuat pakhatnak, a ngan pakua, a hme hleikua. A khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Kei cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tam deuh ka lak khawh nakhnga tiin mikip sal ah kaa ser a ti. A mak taktak. Khakha Pathian hmai nun timi a sullam cu si. Aho sal hmanh ka si lo ee ti. Mi luat bak ka si ko ee ti. Asinain a ti. Minung tampi Pathian pennak chung i ka luhpi khawhnak ding caah tinak si cu. Pathian pennak chung i minung tampi ka luh khawh ka luhpi khawhnak ding caah khan a ti. Mikip sinah sal ah kaa ser ko a ti. Mikip sal sal ah O cu ka zawn te ahcun hitin ka van hrilhfial ah mu nun an thiam ding caah thi le sa cun minung hmai ah na nung lai nain chunglei cun Pathian hmai ah nun peng a hau. Kan chunglei cu Pathian hmai ah a um peng a hau kan chunglei cu. Kan lenglei tu hi minung sal ai cang la. Minung nih cun nan zum a zum lo dak. Minung nih hin na chunglei hi biapi an chia lo. Na lenglei biapi an chia. Mah cu van ruat deuh hmanh u. Na pawngkam minung nih hin na chunglei biapi an chia lo, na lenglei kha biapi an chia. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun na leng kha biapi chia ve lo, na chunglei kha biapi a chia. Ai khat lo. Cucaah hika zawn ah fimkhur ngai in kan nun thiam a herh cang caah na chunglei tu kha Bawipa pe law na lenglei kha cu minung pe ko. Ka lo lai mu. Na chunglei tu kha Bawipa pe law na lenglei tu kha minung pe ko. A biapi tuk. Khatlei ka chim si ahcun na chunglei cun Pathian hmai i nung ko law na lenglei cu minung hmai a phan ko. Minung hmai na dir ko lai nain na chunglei cu Pathian hmai dir set inak. Minung sin ah rian cu ṭuan na ṭuan lengmang ko lai nain na chunglei nih a ṭuan taktak mi cu Bawipa rian kha si ko seh tinak. Lenglei cu minung nawl a ngaimi na lo ko lai nain na chung nih cun Bawipa nawl tu ngai Bawipa nawl ka ngai timi tu khi seh chih seh tinak. Cucaah kan zei ti mi tampi pennak i luhter ve ding rian kha kan fial cu Bawipa Jesuh Khrih nih. Zeiruangah kannih cu Pathian fa kan si cang kan Pathian lamkaltu kan si cu. Cucaah lamkaltu cauk na rel poah ah na hngalh dingmi cu lamkaltu sinak nun kha an cawnpiak lai i lamkaltu a simi hna nih zeitindah bia kan chim lamkaltu a simi hna nih zeitindah kan ṭhut kan dir kha zoh hmanh u lamkaltu a simi hna nun chungah an an biafang pakhat ka la lam u Johan le Peter kha Mizaw pa nunnak an phanh tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a hruainak hna thawngin Jesuh min ṭhawnnak kha an hmurka a chuak tikah mizengpa nih luatnak a hmuh. Kha lio ah luatnak a hmutu vialte nih cun a chunglei an hmu ti lo. Peter le Johan lawng an hmuh hna. Sihmanhsehlaw Jesuh pakhat an hmu lo. Jesuh pakhat an hmu lo. Ka dawtmi ku le ka nau hna, nihin Thiang Thlarau nih an hruai cuahmah lio ah hin Pathian an hmu lai lo, nangmah nan hmuh la minung nih. Minung nih nangmah nan hmuh tikah khan zeitindah bia na chim lai, zeitindah bia kan chim lai timi khi biapi tuk. Hi ka zawn hin lamkaltu sinak kha a mak tak. Hi ka timi cu zia kanmah cu ar ko nan kan zoh a ti. Peter Johan nih Peter nih kan zia kanmah cu ar ko nan kan zoh. Hi mizengpa a kaltertu hi kanmah si kan si ṭung lo. Kanmah ṭhawnnak ai tel lo, kanmah thil ti khawhnak ai tel lo. Hi mizengpa a kaltertu cu Nazareth khuami Jesuh Khrih min ṭhawnnak a si. Khatle kan chim si cun minung nih an thangṭhat hna tik an duh lo. Bawipa tu kha sunparnak an pek. Atu innchungkhar te ka dawtmi kun nau hna. Ni na hin bia nan chim tikah innchungkhar bia nan chim tikah nupi le hna nih bia nan chim tikah a innchungkhar an rat i nan fale thangṭhatnak an chim tikah maw asiloah thil an an hmuhmi nih an lung a ton tik i bia an chim tikah zeitin nang bia na chim keimah ka fel caah keimah kai zuam caah timi lungput na chim siloah nan pa dah credit na pek nan duh dah credit na pek a biapi tak Cucaah mah ka zawn ah hin Peter le Johan cu Pathian hmai a ṭhu dirmi an si caah Pathian hmai i an ṭhut dirnak a langh tuknak cu mi nih an thangṭhat hna tikah khan thangṭhatnak an co kho bak lo, an co ngam bak lo, an co ngam bak lo. Zeiruangah Pathian an hmai ka um caah a si. Pathian kan cun an i phorhlaw kho lo, an i phorhlaw ngam lo. Zeiruangah Pathian an hmai ka um caah a si. Ziah Pathian cu an hmai ka um, anmah kha Pathian hmai an dir caah. Anmah kha Pathian hmai an um caah khan Jesuh min ṭhawnnak an hman tikah Pathian nih a hngalhpi hna. Cucaah cun Pathian hmai na phanh paoh ah Pathian an hngalhpi ve. Kan holh lai maw? Na thinlung kha nih Pathian hmai a phanh paoh ah Pathian an hngalhpi. Kan thinlung hi Pathian hmai a phanh tikah Pathian a kan hngalhpi. Atu zongah thla na cam tikah khin na thinlung ka heh ti a nawl pe law Pathian hmai a phanh bak ahcun na kekkuai ko la. Na kekkuai ko la. Zeiruangah Pathian ṭhawnnak nih rian ṭuan cang caah khan an hneh tuk cang nangmah kha an hneh tuk cang. Cucaah cun zei bia hmanh na chim lan ah na thinlung kha Pathian hmai phakpi a herh tak a herh tak herh tak. Atu cu kan thinlung kha Pathian hmai phakpi hmasa lo kan holh hmasa. Kan holh hmasa mah kha kan palhmi cu si. Kan thinlung Pathian hmai phan tikah cun kan thinlung Pathian hmai phannak nih khan kan hmurka sersiam cang. Kan hmurka. Atu cu kan atu cu kan atu cu biaknak pawl cu kan lei chim la mu. Kan thinlung kan hmurka kan hruaiter cu. Asinain pennak ahcun kan thinlung kha kan hmurka kan thinlung nih kan hmurka a hruai. Kan thinlung kan hmurka a hruai. Cucaah cun Pathian hmai phanh kha a biapi tuk. Pathian hmai phanh kha. Thla kan cam lai zongah Pathian hmai bak ah kun ta hau. Pathian hmai zei kan chim hlan ah Pathian hmai kun ta hau. Kha alam kan chim na la mu Pathian hmai kun timi cu alam kan chim na la. Na focus kha na thlen thluahmah na remh thluahmah a hau. Keimah zong ka si zungzal cu. Keimah zong ka si zungzal cu. Nan si cio ai ti zumhnak ka nei. Tha kan cam la ti ne van kun ah khin nan mitthlam ah phundang phundang cuang lengmang ko lo maw? Oh. Thla kan van cam lan cang ka khin eh rian phun kim zong cuang ko lai cu. Ah, minung tam zong cuang ko lai cu. Mah kha zawn kha heh dia khan nangmah nih khan na doh a hau. Na doh i Pathian hmai bak ah fawi ka chim si ahcun na focus bak kha Bawipa lawnglawng hmuh i a dang vialte na nawh i na zei ka ti la a ummi kha na ṭhawl dih a hau na thinlung in. Na thaw dih. Pathian hmai na phanh hnu i na chimmi cu hmual ngei tuk cang. Hmual ngei tuk cang. A tam le a tlawm si lo. Biadawh le biaṭha si lo. Na thinlung Pathian hmai na phanh hnu i ai chimmi bia kha Bawipa na hngalhpimi Bawipa min hngalhpimi sinak kha a sunglawi cemmi si. Thlacamnak hmual a ngei cemmi cu Bawipa nih hngalhpimi si kha. Thlacamnak vialte lakah hmual ngei cemmi cu Bawipa nih hngalhpimi si kha hmual ngei cem. Bawipa nih hngalhpimi si kha. Bawipa nih rak rak cohlan piakmi si kha hmual ngei cem. Khat le ka chim si ahcun biafang thongkhat na hman ko lai nain Bawipa nih a cohlanmi biafang pakhat kha na caah hmual ngei. Na caah hmual ngei. 999 kha cu minung caah hmual ngei lai nain Bawipa caah hmual ngei lo. Bawipa caah hmual ngei lo. Cucaah cun minung hmai ma thla kan cam, Pathian hmai thla kan cam ti zong kha a biapi kho takmi si. Cucaah pulpit cung in nan dir tikah a phung in thla va cam hlah u. Zapi ca thlacam in thian hna tikah khan eh ti an cam tawnmi a ra khomi he sana se a ra kho lomi sana se ti bantuk kha chim hau lo. Oh. Khakha phung le phai nih a cam tawnmi nan cam si ahcun Bawipa nih an chawn hna lo. Bawipa thluachuah pe lo. Phung chungah na nun popo si thiang thla cawlcang ah lo. Thiang Thlarau cu phung chung nung dingah thlahmi a si lo. Biatak chung i kalpi ding ah thlahmi a si. Cu zong cu minung hmai zo in thla na cam si ahcun hawi cam tawn ning na cam ve la. Hawi cio ning khan cam sual si Bawipa na umpi ti lo. Bawipa na umpi ti lo. Thiang Thlarau an hruai ti lo. Kha cu phung nih an hruai cang. Cucu minung lungton vai zuam hlah. Zapi thlacam in thiah sual si ahcun Thiang Thlarau hruai ning thla va cam. Zeiruangah atu pennak ummi pawl zong hi caan tampi ahcun zapi ca thlan cam in kan thiah tikah hoi cam cio ning cam kan hmang ve cu. Eh, i cawn ve. Tu chun pum a ra khomi siseh, a ra kho lomi siseh, nangmah nih va zohkhenh na va hruai hna law, an dam lonak cu damnak va pe hna law, hmaizarh phan khawhnak ah ti bantuk kha biadawh le biaṭha sawsawh si, Thiang Thlarau hruai ning si lo. Ka chim duh bikmi cu Bawipa hmai na phanh tikah cun nangmah duh ning thlaicham thiam ti lo. Thiang Thlarau hruai ning thlaicham cang timi kha ka chim duh bikmi cu si. Cucaah cun Thiang Thlarau kha nangmah nih hruai hlah. Thiang Thlarau nan hruai seh. Thiang Thlarau kha nangmah nih hruai ngah lo mu. Nangmah nih hruai ngah bak lo. Amah nih hruai a hau. Amah nih hruai a hau. E cucaah hika zawn in Pathian hmai in nun kha Pathian hmai in nun Kei cu mi ka si ho sal men ka si lo sihmanhsehlaw mi tang deuh ka lak khawhnak a ding caah cun ti mi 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 kip sala kai mi kip sala ka dawt mi kuna na ai na bak lo mu cu Pathian hmai ah na nun taktak si ahcun nau tet mi na ngei lai lo nau tet mi ngei cu re thei tuk re thei tuk nau tet mi ngei cu re thei tuk re thei tuk nau tet mi ngei cu cucaah Pathian hmai i na nun bak a si Pathian hmai na phan bak ahcun nau tet ti ti lai lo nau tet um ko rih si cu Pathian hmai na phan rih lo kan le mu nau tet um ko sin Pathian hmai ah na nung rih lo Pathian hmai na phan rih lo cucaah nau tet na na ngeimi si phorhlawt phorhlawtnak um ko rih si ahcun Pathian hmai na phan rih lo Pathian hmai na phan tak lo Khat le ka ci cun Pathian nih an hmu rih lo ka ti lai mu phun ka chim si ahcun Pathian nih pa, oh, Pathian kha na hmu lo a Pathian an hngalhpi lo tinak Pathian na van hmuhnak kha Pathian an hngalhpi zungzal Pathian na van hmuhnak kha cucan ka chim tawn kha Pathian na kan hmuhmi nakin kanmah nih Pathian kan hmuhmi kha a biapi deuh i Pathian kan hmuhnak tu kha amah nih a kan hngalhpi okay A biafang ai dang ai khat lo ko mu. Pathian na hmuhnak tu kha Pathian na an hngalhpi, an hngalhpi tikah Pathian sunparnak a lang. Pathian na hmuhnak kha na hmurka a lang hau. Pathian na hmuhnak kha na nunzia a lang hau. Pathian ka hmu ti chim sawsawh si lo. Pathian na hmuhnak nih an control a hau. Okay? Pathian cu kan hmuh tikah a ṭhawn an rian ṭuan. Pathian hi na hmuh hlan lo poah a ṭhawn ah rianṭuan lo. A hmuh hlan lo poah na sinah a ṭhawn ah rianṭuan la lo. Ka nawl lai mu. Na sinah a ṭhawn ah rianṭuan la lo. Cucu na hngalh khawh la hngalh khawh lo ka chim la. Pathian na hmuh lo tikah na duh paoh bia na chim le na chim khawh ko cu na duh paoh in. Nan Pathian hmai ah thu hmanh na duh paoh bia chim ngam lo. Pathian hmai phan taktak hmanh na duh paoh in khua na ruat ngam lo. Pathian hmai phan taktak hmanh na duh paoh na cawlcang ngam la lo. Zeiruangah Pathian ṭhawnnak pi nih khan a kan uk cang cu teh. Cucaah tahchunhnak ka lak tawnmi kha ka van chim ṭhan te la mu. Pathian hmai ṭhut dir cu palik hmai ṭhut dir he khan tahchunh hmanh. Palik pawng motor mong he tahchunh law. Palik pawng a khin motor mong law na duh ning in motor na mong ti lo. Na duh lo ning na mong cang la. Na pawng te palik kha motor mong ve hmanh seh amah nih control thluahmah cang la. Nangmah na control ti lo. Oh kha khai hai lo. Ta a fiannak ka chim sawmi si kha a te nau tuk mu. A te nau tuk. Na pawng na pawng ka palik pa kal hmanh seh la hmu hlah hmanh. Na zia ning te si ko la. Nangmah serem ning te na mong peng ko la. Na van hmu cang ka bak in nangmah seremnak chung na chuak la le. Palik pa thinlung na mong colh la. Palik pa thinlung na mong colh la khakha. Hmuh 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 hmual a ngeihnak hmuhnak nih a feh a tuahmi kan hmuh khawhnak nih nunnak a fek a tuah. Cucaah Pathian na hmuhnak nih khan na nunnak a fek a tuah colh. A fek a tuah colh. Ka don lai mu. Pathian na nunnak nih na nunnak ah Pathian na hmun a nun a fek tuah colh tikah na hmur kan control colh. Na khuaruah an control colh. Na ziaza an control colh. Cucaah cun Pathian nih uk khawhmi sinak ding caah cun kanmah kha Pathian hmai sin phakpi lengmang a hau. Kanmah le kanmah kha Pathian hmai ah i phakpi lengmang a hau. A biapi tak. A biapi tak. Pathian hmai ei phakpi lengmang a hau. Pathian hmai a mu. A biapi kho tuk. A biapi kho tuk. Cucaah ka dawtmi ka dawt u le ka nau hna, hika hin Paul nih zei an chan Judah mi hna lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ti ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantukin ka um a ti. Judah mi bantuk kum timi kha fiang ko mu. An chunglei nun kha chim duhmi si lo. An lenglei zeiruangah Judah mi cu lenglei phung an zul, chunglei phung an zul lo. Lenglei phung an zul. Cucaah khaka zawn te kan fim tuk a hau. Pathian fale hna. Zeiruangah lenglei phung a zulmi hna nun kan laknak ding caah cun lenglei phung kha va zulh ve a hau lenglei in. Kan lai maw? Lenglei phung a zulmi hna an phung kha lenglei in va zulh piak ve hna, chunglei in zul hna hlah. Ai khat lo. Ai khat lo. Lenglei na zulhmi kha an diriam tuk la nih cu an diriam tuk la. Chunglei an hmuh khawh ti lo caah khan lenglei i na zulh piakmi hna kha khalei ka chim si ahcun e e e e ti an ruah na cohlan piakmi hna anmah caah nangmah ca si lo mu anmah ca i an hmuh ning te e e na ti piakmi kha an diriam tuk an nih cu an diriam tuk na chung kha an phan kho ti lo na chunglei kha cu na chunglei no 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 na timi kha cu an phan kho ti lo an phan kho ti lo kha cu bawipa lawng nih hmuh cang bawipa lawng nih hmuh cang cucaah Pathian hmai nun minung sinah khuasak khalei ka chim si ahcun sin ah ti le hmai ah timi ai khat lo. Zeiruangah lamkaltu na si chung cu minung sin an phan zungzal la. Sihmanhsehlaw Pathian hmai tu ah na nung zungzal la. Minung sin an phan lai nain Pathian hmai na nung lai tinak. Pathian hmai ah minung sin ah. Hmai timi cu chunglei a langhter cang. Sin ah timi cu lenglei langhter cang. Sin ah timi cu lenglei langhter. Hmai ah timi cu Pathian hmai kha langhter. Cucu a biapi kho takmi a si. Cucaah ka hin Paul cu mah a nung. Cucun Paul nih nun dan ka thiam timi cu mah kha si cu. Nun dan ka thiam timi cu mah kha si cu. Zeiruangah a thleidan thiam cu mah hna minung hi kha amah bete mu Thiang Thlarau fimnak a hau cu ka zawn ti ahcun Thiang Thlarau fimnak a haumi cu na pawngkam mi pa kha Pathian fa ma si a si ma si lo ti kha na hngalh hmasa hau cu. Bia a chim na hngalh khawh lai cu na hngalh khawh lai cu. Atu ah ka dawtmi kunau hna a chia caan cun Pathian fa ai timi hna le pennak fa lai timi hna he sik kan duhnak nam tawn cu. Sik kan duh ngaingai mi hna cu Pathian fa a si lomi pa nih bia a chim tikah Pathian fa a si lomi nih na cung i ṭhatlonak a tuah tikah na khuaruah har lamang cu na thin a han salam cu. A si kha si lo cu nanmah kha na na hau cu. Ka chim tawn kha upa pi a simi hngerh din a se ṭah cu aho nih me kan hnemh thiam ti la. Upa pi a simi hngerh te se hna i ṭah pi lengmang ahcun kei cu ka ti lo ko bank chap a ṭha ka ti lengmang cu. Hnemh cu ka ca har tuk cang. Kei ka ca cun nem a fawi ti lo. Ka chim duhmi cu Pathian fa a si lomi hna nih bia an chim tikah zei bia hme an chim awk si? Zeitin hme Pathian fa a si lomi hna sin in biatak an chim lai ti ruahchan? An rian te an ṭuan ko la hme te. An rian te an ṭuanmi sin khuaruahhar. An rian te an ṭuanmi sin khuaruahhar. An pa fale an si caah an pa mui an ken cu an rian bak si ko. Cucu an pa mui kenmi ka thinhan ni si lo cu teh. Nan ni cu si bak lo cu. Na pa mui an ken lo nan thinhang cang cu. Na pa mui ci an ken khawh la na pa cu an pa si lo cu teh. Amah belte nangmah tu kha na pa mui na keng ma ma dum pi deuh mi si. Midang pa mui a buai lai si lo cu kanmah pa mui tu kan keng maw timi kan buai hau cu. Keimah tu hi ka pa mui ka keng maw? A sin ah a cu khuachia fa nih khuachia mui an ken cu an rian bak si ko le cu an palh dai sai tung lo an palh maw an palh tung lo khuachia fa le an rian cu khuachia an pa bantukin khuachia he na hnawhnak buainak chuahpi zungzal mi sualnak kawl zungzal mi thangchiatnak kawl zungzal cu an rian si ko lo maw an rian ti an ṭuan mi ṭha tuk cu te lawmhpi ni si ko cu te Apollos tuah ding oh na rian na ṭuan ko amah bete kei ka rian ka ṭuan ve maw Nang cu na rian na ṭuan ṭha, kei te ka rian ka ṭuan maw kha? Kei ka rian cu ngaihthiam si. Nang na rian sual phawt, kei ka rian ngaihthiam. Kanmah rian te ṭuan ni sa ko lo maw zei kha? Ani na sual an phawt la, nang na ngaihthiam la, a mak khawh ding. Zeitlin duh deuh. Sual phu tu si, tu ngaihthiam tu si. Very simple. Very simple. Nain kha kha thil kha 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 thil kha a fawi tukmi a lo lai nain Pathian hmai ah na ṭhut dir thiam lawng ah a fawimi ai cang la. Pathian hmai na nun tik lawng ah a fawimi ai cang la. Zei ruangah Bawipa ca a si kho lomi zeihmanh um lo timi cu mah kha si cu. With God, everything is possible. Pathian he cun Pathian he cun aho paoh ngaihthiam khawh a si. Pathian he cun aho tang paoh dor khawh a si. Pathian he cun aho hmai poah bianem chim khawh a si. Bawipa he cun Bawipa he cun amah belte Bawipa he na ṭhut dir lo ahcun ngah la lo. Bawipa Jesuh Khrih he na ṭhut ṭi a hau, na dir ṭi a hau, na kal ṭi a hau, na um ṭi a hau. Kha bia ka hnan la a donghnak ah Bawipa he ṭhu ṭi, Bawipa he dir ṭi, Bawipa he it ṭi, Bawipa he kal ṭi u law na nun an uk kho hnga maw? Na nun hi amah nih a hruai kho hnga maw? Ngai u, biathli kan chim hna. Bawipa nih an uk khawh lonak cu nangmah pei Bawipa hmai na phan lo cu. Nangmah pei Bawipa hmai na nun lo cu. Bawipa hmai na nun lo ca pei Bawipa nih an uk khawh lo cu. Khat lei kan chim cun Bawipa hmai nun cu mah duhnak kaltak si ko cu. Bawipa hmai na nunnak ding caah na duhnak na kaltak peng a hau. Na duhnak na kaltak khawh chung paoh Bawipa hmai na phan zungzal. Ka nolh lai. Na duhnak na kaltak khawh chung paoh Bawipa hmai na phan na phan zungzal. Bawipa hmai i phan kho lo an tuah tu kha na duhnak lengmang a si. Na duhnak lengmang a si. Bawipa hmai i phan kho lo an tlaitu an doktu kha na duhnak lengmang a si. Na duhnak lengmang a si. Na duhnak timi cu nangmah thi le sa duhnak kha mu ka chimnak. Amah belte Bawipa duhnak kha na duhnak in na chiah khawh lengmang ahcun Bawipa nan zaangfah thluahmah te le a donghnak ahcun Bawipa duhnak hrimhrim kha na duhnak ai cang te ko la. Kha cang kha phan ve te ko la. Timi zong kha langhter ka duhmi si. Cucaah a tanglei nan van rel sin hmuh thluahmah la. A tanglei kha tampi kau dia lo. Zeiruang nan mah rel ṭhan ding in ka ti caah khan ta vai ah a hmunhma tu ka van ka van lak bia tu ka si. Cucaah Paul kha zoh hmanh u law a nun kha van zoh thluahmah hmanh u law kha A donghnak a tanglei cem ka rel cang la, a donghnak tanglei ka van rel piak ta la, a karlak cem rel te u. Zumhnak 22 kha zumhnak lei a dermi hna sinah a ti cang. Zumhnak i a dermi hna sinah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga anmah bantuk a dermi a ka cang a ti cu. A dermi se zumhnak va ṭhawn len hau lo. Vai ṭhawn ter len hau lo. Anmah bantuk a kai cang ee ti. Zumhnak dermi hna. Cucaah zeimaw ti tal in ka khamh kho hna hnga maw tiin mikip sinah an sining paoh in ka um ve. Mikip sinah an sining paoh in ka um ve a ti tikah kan nolh ṭhan i lai nan palh sual nakhnga lo. An sining a timi kha chunglei a chim duhmi si lo, lenglei a chim duhmi a si lenglei. Lenglei. Zeiruangah mi kip cu leng a zuan hnawh min si chung an zuan hnawh lo, leng lawng te an zuan hnawh mikip cu. Cucaah cun Paul nih a chim duhmi pem a hau. Kha zawn te kha. Cucaah cun kha zumhnak lei i a derthawmmi hna sinah khan anmah bantuk i a derthawmmi bantuk ah inn ka va ṭhu dir ve ko ee ti. Anmah sin kai hrawm ve ko ee ti. Asinain Paul nih ai timh taktakmi cu a ngeihmi nun hrawmh kha si cu. Cucaah kan fale zong khi kan nun kan hrawmh khawhnak hnga ding caah an nun hrawm hmasa hau. An nun hrawm hmasa hau. Lenglei in lenglei in an nun ai hrawm hnu lawnglawng ah chunglei na nun na hrawmh khawh hna lai. Pakhat tein cu ka zawn te cun hi, hi bia in ka donghter cang la. Pathian fa a si le si lomi kan nak chim la. Pathian fa cu kan chung le kan leng ai khat. Okay? Pathian fa a si lomi cu an chung le le an leng ai dang. Cu te cu ai dan na hngalh hmasa hau. Ai dan na fian hmasa hau. Pathian fa cu kan chung le kan leng ai khat. Nain Pathian fa a si lomi cu an chung le an leng ai khat lo. Ai khat lo. Cucaah annih cu leng kha an zuan hnawh caah mikip hi ka zawn ah hin mikip sinah an sining paoh kai hrawm timi cu lenglei sining kha a chim duhmi si ti kha ka nolh duhmi si. Cucaah cun an lenglei sining kha lenglei in hrawmpi ve ko hna law na chunglei nih Bawipa nawl tu ngai seh timi kha langhter ka duhmi si. Bawipa nih Pathian hmai i nunzia kan thiam khawhnak ding caah a bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh.